Incidenti in bia provinciali numeru dus. Est acontèssia arisero a mericeddu a is tresi mancu dexi. S'incidenti intra un'Alfa Romeo centucuarantaseti e unu furgoni Ducato in sa bia Pedemontana, in su tretu anca ddu at su desviu po Danì conca a Carbònia. De is primus averiguadas, s'Alfa Romeo at istumbau a forti su furgoni, fendi-ddi perdi su cuntrollu po una scutixedda e ghetendi-nceddu contras a unu carteddu stradali de informus. Is passegerus de su furgoni, Antoni Acca, cincuantun'annus, e Robertu Dessì, cincuanta, aici cumenti a su chi manixàt s'Alfa Romeo, Antoni Giuanni Casanova, sessantaset'annus, si funt fertus in manera pagu grai. Peus est andau a sa passegera de s'Alfa Romeo, Liliana Napoli, sessantacinc'annus, chi ant arrecoverau in su spidali po possibili costas strecadas. Funt tambeni in cursu is averiguadas, però si pentzat chi su chi fessit manixendi sa sa berlina dd'apat illuinau su soli e no si ndi siat sapiu de sa Ducato chi lompiat. Faina antidroga. Sàbudu passau est incumentzada una faina antidroga po parti de sa Politzia de Igrèsias, chi paris a su Comissariau de Carbònia at arrestau a Pàulu Secci, pregiudicau de Carbònia de cincuantanoi annus. A s'òmini dd'ant aciapau in s'interis chi fiat in domu de una còpia de Carbònia, innui ant agatau trexi gramus de mariuana, dexiotu ampuddas de metadoni, Cincu arresojas e prus de cincumilla eurus in billetu, in prus de unu tanti mannu in monedas, chi a parri de is militaris est resurtu de unas cantu furas in machineddas a slot in localidadis de sa regioni. A maridu e mulleri ddus ant denuntziaus a pei liberu. In domu de Paulu Secci ant agatau ses gramus de eroina, una balantzedda pretzisu e un'ampudda de metadoni. A s'òmini dd'ant arrestau po possessu cun intentu de bèndida de sustàntzias ispantadoras. Arregordaus chi su mesi passau a Paulu Secci, paris a su fillu Virgiliu, ddus aiant arrestaus a pei liberu in s'ora chi fiant bendendi in butegas Còmpuru Oru de Casteddu prendas furadas in cussòrgia de Carbònia. Arredùsida plus a is comunas de su Sulcis. Cenàbura catòdixi de su mese ladàmini a is cuatru de a mericeddu Is sìndigus de is comunus de su Sulcis s'ant a atobiai po allegai de is problemas de sa banda sanitària in su logu. A s'òrdini de sa dì de s'atòbiu ddoi at ai su sciùsciu de unus cantu repartus ospidaleris in su Sirai de Carbònia, sa dibata de is traballadoris interinalis de su tzentru Cup de s'Asl seti, is dificultadis in ponni in atu su SIA o sustentu po s'incluida ativa e prus che totu de is arredùsidas tentas in contu de sa Regioni in s'assistèntzia sotziali. Boxis de is dispassaus narant chi ddoi at ai s'arredùsida de is resursas de unu dus millionis de eurus po is legis de sa banda e po s'assistèntzia in domu. Is cuindixi comunus de su Sulcis chi pigant parti a su Distritu Plus, o Pranu Locali Unitàriu po is Servìtzius a sa Personi, incapas ant a depi aguantai un'ismenguada de is resursas a disponimentu. Su problema ndi essit de su fatu chi, a diferèntzia de is annus passaus, Sa Regioni no at a ponni dinai spetzìficu po is plus respetu a is arresursas destinadas a is leis meda de sa banda. Is passientis destinatàrius de is ismenguadas ant a essi prus che totu is cardiopàticus, is oncològicus, is nefropàticus, is talassèmicus, autìsticus, trasplantaus e pissichiàtricus. Cumintzat crasi Carbonia Filmi Festival. Cras a merì incingiant sa de oto editzionis de su Carbonia Film Festival. A is oto e mesu in su Tzine Teatru Tzentrali, dus talentus de su tzìnema e de su teatru italianu s'ant a desafiai cun unu scritu de atualidadi ispantosa de unu de is prus iscritoris mannus de oi. S'acontèssida de incìngiu de su fèstival est una letura in prima natzionali assoluta de A Calais de Emmanuel Carrère a òpera de Viniciu Marchioni e Milena Mancini. Viniciu Marconi est un'atori de formatzioni e esperièntzia teatrali, nodiu po ai interpretau su rolu de su Fridu in sa sèrie connota Romanzu Criminali, chi dd'at fatu binci su prèmiu cumenti a mellus atori in su Roma Fiction Fest po sa primu e sa segundu sèrie in su duamilla e noi e in su duamilla e undixi. Est de pagu aparèssiu in televisioni in unas cantu miniseries e at inghitzau cumenti a regista in su curtzumetràgiu Sa partèntzia noa, omàgiu in biancu e nieddu a sa lòmpida de su trenu de is fradis Lumière. In sa letura Marchioni est agiudau de s'atore e ballarina nodia Milena Mancini chi si dedicat issa puru de unus cantus annus a su teatru.